Kua tīmata ngā uri o Te Whakatōhea ki te taetae atu ki te marae o Te Rere Moari ki roto o Ōpōtiki hei mua atu i te waitohutanga o tā rātou whakataunga tiriti 130 miriona tāra te nui āpōpō. Ko tētahi o ngā kaupapa nui i hui ai rātou ki te marae i te rā nei ko te whakamihi anō i te hunga i kawe i te whakataunga i tōna oro tīmatanga Taka rawa mai ki tēnei wā, kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamārama o te wā. Tangi tū, tangi rere. E ngā mātua tīpuna o Te Whakatōhea kua riro. Tangi tīwarawara ana ki ngā mate putuputu o te wā. He mea whakatau ngā kawe mate huhua o Te Whakatōhea nui tonu ki te rere moari pā. E rau ai ngā mahara ki a rātou nā rātou te ara i para. Ko rātou ngā uri o te raupatu, ā, ko mātou nā uri ā mahuetanga iho o te raupatu. Ko te momo i a Ranginui Mītai me Louis Rapihana, i mate ohorere i ngā marama tata nei i tohe mō te kaupapa ā tatū noa. Ahakoa whakaae, ahakoa whakahē, koina te wawata nui, kia noho tahi, kia kōrero tahi, kei konei, kei runga i te marae ātea, hei konei te wāhi e tika ana ki te kōrero i nā kōrero. 130 miriona tāra te whakataunga tiriti a Te Whakatōhea, me te aha he 5,000 heketea ki tua moana, he 6,000 heketea ki tua whenua. Ka mutu te whakahokinga o ngā rawa ā-ahurea, ā-tauhokohoko hoki. Settlement with the Crown does not mean settlement as an iwi. That's a journey that we also have to go on. It's a journey now that we start of reconciliation and in the first instance, reconciliation with ourselves. Ko te whakatutuki i te ōhākī i whakarērea iho e rātou mā te haepapa nui, ka mahue iho. Kia anga whakamua, me titiro whakamuri. Ā, nō reira, koinei te whakatutukihana o wēnei kōrero, ā, i runga i te tikanga, i runga i te tika, i runga i te pono, i runga i te aroha. E pōhiri nei te ao hou, ā, kei mua i a mātou i a Te Whakatōhea, ā, nō reira, he rā hou tēnei, he ao hou tēnei, Ā, nō reira he rā tapu tēnei. He rā ka tāmokotia ki ngā whārangi hītōria. Te Okiwa McLean, Te Karere.